Йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны зындгонд ирон ахуыргонд, математик, Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры разамонӕг Къусраты Анатолий. Физикон математикон зонӕдты кандидат йӕ цард сбаста наукӕимӕ ӕмӕ къабазы рӕзтмӕ хӕссы ахадгӕ бавӕрӕн. Фидӕны фӕнд кӕны академион сахар саразын. Юбиляримӕ фембӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Фидӕны ахуыргонд кӕсын хӕрзчысылӕй базыдта. Фондз азы йыл куы цыд, уӕд бауарзта ирон аргъӕуттӕ, дарддӕр Нарты кадджытӕ, ирон классикӕ. Уӕвгӕ, ӕмдзӕвгӕты чиныг абон дӕр йӕ кусӕн стъолыл ӕнӕмӕнг вӕййы. Фӕлӕ сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад нӕ къуылымпы кодта лӕппуйы цымыдисдзинад бӕлвырд наукӕмӕ. Йӕ ныййарджытӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты, фӕлӕ бинонты хсӕн математикӕ ахӕм тынг никӕй цымыдис кодта. Мӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ фыстон, Журнал «Фидиуӕджы» дӕр мын ныммыхуыр кодтой мӕ радзырдтӕ иу цалдӕр. Ӕмӕ хъӕуы астӕуккаг скъола куы фӕдӕн, астазон скъола куы фӕдӕн, уӕд дыууӕ азы та ахуыр кодтон Цхинвалийы интернаты. Ӕмӕ иум фӕбӕлвырддӕр и, ома математикӕмӕ рӕвдздӕр кӕй дӕн, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ бацыдтӕн мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон факультетмӕ. Къусраты Анатолий дыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд Ирыстонмӕ ссыд зынгӕ профессор Гуыдиаты Амырхан. Лӕппуйы зондахастыл йӕ цӕст уайтагъд ӕрхӕцыд. Наукӕйы йӕм бирӕ ӕнтыстытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый бамбӕрста. Афтӕмӕй бахаудтӕн дунеон ӕмвӕзадыл чи уыди, ахӕм наукон центрмӕ Новосибирскы. Ӕмӕ уым ахӕм фадӕттӕ уыдис, ӕмӕ дзы ӕнӕспайдагӕнӕн та нӕ уыд. Уый тыххӕй ма уыди тынг зындгонд ахуыр, дунейы зындгонд чи у, ахӕм ахуыргӕндтӕ уыдысты ма ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй уыдонимӕ кусгӕйӕ дарддӕр фӕрӕвдзимӕ иртасӕн куыст. Афтӕмӕй уым баззадтӕн, 20 азы фӕцардтӕн Новосибирскы. Уым Новосибирскы Къусраты Анатолий бахъахъхъӕдта кандидаты диссертаци, сси наукӕты доктор, фӕлӕ ахуыргонды райгуырӕн бӕстӕ йӕхимӕ ӕлвӕста, фӕндыд ӕй йе мбӕстӕгтӕн исты хӕрзты бацӕуын. Афтӕ, 1990 фыццӕгӕм азы сыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ, сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон анализы кафедрӕйы разамонӕг. Йӕ хъӕппӕрисӕй бакуыстой ӕмӕ сфидар кодтой ног дӕсныйӕдтӕ математикон экономикӕ ӕмӕ математикон экологи. Нӕ сомбоны цард, нӕ сомбоны хӕрзиуӕг махӕн алкӕмӕн дӕр, стӕй нӕ дзыллӕйӕн дӕр уый баст у ног зонындзинӕдтимӕ. Ӕмӕ кӕстӕртӕн та уый ничи мбарын кӕны, ома цӕмӕй ӕхсӕнады аккаг бынат ӕрцахсай, цӕмӕй дӕ царды фидӕнмӕ афтӕ ныфсджынӕй кӕсай, уый тыххӕй ӕрмӕстдӕр иу фӕрӕз. Ног зонындзинӕдтӕ, ног технологитӕ, нӕ дуджы цыдӕриддӕр хуыздӕр ӕмӕ ногдӕр зонындзинӕдтӕй уыдон хъуамӕ зонӕм мах дӕр. Йӕ удӕй арт цӕгъды, цӕмӕй ирон фӕсивӕды зонады бӕрзӕндтӕм схизын кӕна, зӕгъы йӕ хорзӕмбал Челӕхсаты Магрез дӕр. Куы зӕгъон, уӕд ахӕм адӕймаг стӕмтӕ вӕййы. Иууылдӕр ныфсӕрмы вӕййы, исты куы фенӕм, уӕд мӕ ӕгъдауджын уарзы ирон ӕгъдӕуттӕ, уарзы сӕрӕндзинӕдтӕ, уарзы цыдӕриддӕр ирон адӕммӕ хауы аивадӕй, наукӕйӕ, ахуырадӕй, иууылдӕр ахӕм хъуыддӕгтыл чи кусы, уыдоны бирӕ уарзы. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Профессоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, математикон ахуырад ӕрмӕст математик суӕвынӕн нӕ хъӕуы, пайда у аналитикон миниуджытӕн ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ интеллектӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕр наукӕмӕ йе ргом арӕх кӕй не здахы, ууыл ахуыргонд тынг тыхсы. Мӕнмӕ ис ахӕм бӕллиц, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ фӕстийӕ куыннӕ баззаиккой дуне, уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ дуне афтӕ конд у, ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕлӕ Алагиры, дӕлӕ Рыдоны цы скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц, уыдонимӕ, уыдон хъуамӕ ерыс кӕной уартӕ Калифорнийы чи ахуыр кӕны, уартӕ Парижы чи ахуыр кӕны, уыдонимӕ. Уый тыххӕй мӕ уыдон исты ногдзинад куы рымысой фӕсарӕнты, уӕд ды дӕр хъуамӕ уыдон ныхмӕ исты ногдзинад рывӕрай. Кӕннод ды фӕстейӕ баззайдзынӕ, уыдон та размӕ рацӕудзысты. Паддзахады уӕз уыдоны ӕхстытыл ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ уыдон цы зонынц ӕмӕ сӕм цы фӕлтӕрддзинад и, иумӕ аразгӕ уыдзӕни нӕ бӕстӕйы фидӕн, нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕг. Иумӕ кӕнгӕ у. Ӕмӕ уый исты хуызы куы бамбарын кӕниккам нӕ кӕстӕртӕн, уый тынг хорз хъуыддаг уаид. Иуӕй иу. Иннӕ уыимӕ мӕ сӕрмагонд иртасӕн куысты дӕр ма мын баззади ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды мӕ цы кӕронмӕ куы акӕнин. Ӕмӕ иумӕ дӕр бӕллын, цӕмӕй мӕ къухы бафта ӕмӕ сӕ кӕронмӕ акӕнон. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дыууын сты физикон-математикон наукӕты кандидаттӕ, ӕртӕ доктортӕ. Фӕллой кӕнынц Уӕрӕсейы, Америкӕйы Иугонд Штатты, Канадӕйы, Турчы. Къусраты Анатолий у Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бындурӕвӕрӕг. Разамынд ын дӕтты 1994 азӕй. Ныртӕккӕ у Цӕгат Кавказы математикон иртасӕнты центры разамонӕг дӕр. Кӕд йӕ къухы дунеон ӕмвӕзады ӕнтыстытӕ иу ӕмӕ дыууӕ нӕ бафтыд, уӕддӕр у уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм, зӕгъынц, хорзӕй чи зоны, уыдон. Уыцы лӕппу ахӕм мад ӕмӕ фыдӕй гуырд у, кӕцытӕ йын радтой хъару, кӕцытӕ йын радтой ӕгъдау. Царды мидӕг йӕ къухы цы хъуыддӕгтӕ бафтыд, уыдон та алы адӕймагӕн не фтынц. Алы адӕймаджы бон уыдон не сты. Фӕлӕ ахӕм лӕг разындис, ӕмӕ дӕ тынг куы фӕнда Ирыстоны хорздзинад, Ирыстоны хорз скӕнын, Ирыстоны тырыса бӕрзонд сисын, уӕд уыдон вӕййынц Толиччы хуызӕн лӕппутӕ. Ӕз ӕй зонын, кӕмыты куыста уым. Ӕз дӕр уыцы рӕстӕг уым уыдтӕн, Сыбыры. Ӕмӕ уым, уым дӕр ын цы ном уыд, уый дӕр тынг хъуыды кӕн. Искитимский район, зӕгъгӕ, уыцы ран уыдтӕн, ай та уыди Академгородочы. Физикон-математикон наукӕты доктор, профессор, лӕууы дунейы раззагдӕр ахуыргӕндты ӕмрӕнхъ. Ӕртӕсӕдӕ наукон куысты, се хсӕн дыууын ӕхсӕз монографийы ӕмӕ дыууын авд ахуырадон чиныджы. Йӕ 70 азы юбилейыл Къусраты Анатолий сӕмбӕлд уӕнгрогӕй. Йӕ фидӕнмӕ фӕндтӕй иу Михайловскӕйы хъӕуы зонадон центры фӕзуатыл академион сахар саразын, цӕмӕй иртасӕн куыстгӕнджытӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ уа. Дзӕзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.